Anglong Musical Society tumpen Karbi Film Artist mate KFA tum chelang petpen Karbi Anglong Idol Season-4 Grand Finale kedamtang Phre acheklo niphai crate shock arni diphu klabalong pedoponlong lase anong'eh bangke Phre acheklo niphai inkorai siarni Karbi Anglong diphorong supi langkung habi Memorial Town Hall along pajir pon popusi idol me phu mongol rong pi pen chunbang % phangchu phirangkiamai pen thanpon Kedamtang Phre acheklo niphai craser keparni ada por phai ser kepa por pen Karbi Anglong idol me phu mongol rong pi pen chunbang % phangchu tum pen phirangkiamai nisi Karbi Anglong Idol Season-4 Grand Finale surihni ra inkora plianong ekipajir jamelong alohiaman pen Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Kuliram Langhang MP Amar Singh Tiso MLA Bidya Singing Leng Lapen Karbi Anglong Thomas Council EM Surjorong Phar Chitong Dungji Lapenan Parta Karbi Anglong Idol Season 1 2 Lapen 3 long ki hainong kilong atum anta bangsuarni nang Chitongji Lasila suarni Karbi Anglong arara tum sitame apor nang chipidon thapusi idol me phu mongol rong pi pen chunbang % phangchu phirangkia me pen than pachini pong Uthot nili secretary hoi pen Karbi Anglong arara phan ke pil kang tungelalo ke wangji chiti Phre acheklo inkore siarni langkung habe Memorial Town Hall along Karbi Anglong Season-4 Grand Finale prize distribution mate nong eka pajir amailong kadok weta wang pen alira lonang pidun pen apang so sayang den kapachun pamiji phan nilutum Anglong Musical Society ahin pen chuning reglo non ke bangji Oktober acheklo 21 arnisi langkung habe along 4 PM siniltum halabangso competition nong'eh pajir lo prize distribution ceremony labangso program ang nito padopon po sinitum chesiklo lase labangso program lo mate prize distribution ceremony long niltum aluhisar po jangke ilitum kaching honai ilitum asem sar Dr. Tuliram Roham masin niltum aluhisar po phan jangilo lapente aku adun thun ilitum kaching hon MP sar Amar Singh Tiso alang lipantal ilitum chupai Diphupen Govind Tiso Karbi Anglong live